Hoi nō reira te iwi kei te whakaoti tonu i ngā whakaritenga mō te whakataetae Te Matatini o te Rā ka tū ki Waiohika. I Waiohika tā mātou kaikawe kōrero i te rangi nei e tirotiro ana i ngā whakaritenga nei. Kei muri i te awe māpara he kanohi kē. Kua roa te wā e tiwhatiwha ana ēnei tauira o Toi Haukura kia mau te hitori o ā rātou tūpuna ki ēnei poupou. Ko Hikairirangi te tino tipuna o tēnei rohe nei, ko ia hoki ko te pou whenua o Te Matatini o te Rā, ko ia hoki ko te pāwaha kei mua rā. I tākohatia ēnei wahia e te umana o Jukanisho Limited, engari ko te katoa o Te Tai Rāwhiti kua rūmene mai kia whakahirahira ai te tū o tēnei whakataetae. Koinā ngā mahi a Te Tai Rāwhiti. Kotahi nei te karanga kātahi ka muia te whenua nei e Te Tai Rāwhiti. Ngā hapū katoa o Te Tai Rāwhiti kua tae mai i runga i te karanga o Te Matatini o te Rā. Engari kei roto i te whatu manawa e mau ana nā tūmanako mō nā mahi kei mua i a rātou. Ko tāku e moemoeā nei, kua, kua whakatutuki, kua whakatinanahia nei nā e te iwi, nā, kua puāwai mai, hei matakitenga mā te katoa. Inā tatū mai te tini me te mano ki te matatini o te rā, e kore e naro te āhua whakairo o Te Tairāwhiti, arā, anei nā uri o Māhaki e tū nei te whakatau i a rātou. Tērā anō nā wairua o nā kaihaka o mua e rere ana ki te whakamaumahara ki te marea, kia kaua e wareware nā mahi a kui, a koro mā. Koinā te kitetanga ake i ngā whakaahua ka hoki whakamuri ngā mahara ki a rātou mā ko ngaro ki te pō. Ko te whakapae ka muia te wāhi nei e te 20,000 tāngata ia rā. Raparatawhai Te Karere.